Lesimo ke lapha ke eveni silikhuni kakhulu ikakhulu kulabo ke labashayela dona ke timoto kulandzela ukuthi kude kahle ke bugasolina edolobheni kamanzini bashayeli betimoto bema ke emahora ke lamabili kuya kulamathathu kude ke batayothola petroloni kanti letinye timoto kuyabonakala sethiphelela ngepetrol khona ke emgaqweni ngenxa ukuthi kude ke bugasolini almost 2 hours so ngibambe line so ngabo past 12 lokunyalo kung3 so ngibambe line yo yaphethe manje nanimbuka nemaswati ningasitwa yini ya kude lokungasita ngaphandle kokuthi uhulumende abeyahlala phansi emaswati akhulumisane nemaswati mkhalibi zemoto zezicishile semele isikhathi esinganani ubambe line abona 2 hours ngimqedile ngimcale ngala ajika ngabuya le line belicala lapha ka trucker na ufika la ngathi ke ukwela khona mnethu uyayicisha ufake neutral wendele ukuthi utokhona kufika lapho ubambele line nasathi master mkhulu yatebhodi kukhone kakhulu angifuna icambe manje ngoba mangakutshala sekunathi singimela la kule line ngidawubheleza la petrol nanyalo mangibuke emachasi ukuthi ngomthole amancane kakhulu so ngiyathanaza but bokumele namasetha ngetigubhu because besikhona bapaka emakhombi site lana sethe itigubhu sihambe so wethe emotweni nyalo nakithi vele kwenyukela kakhulu kukhone kakhulu ngicabanga ukuthi uhulumende mangasiphinza asivulele amathwasi khona kwethana itigubhu kumbe singakhona kusebenza because nyalo nje nalozo umthwalo erenki ngizakuthi ngidelezele petrol labashayeli ke betimoto ikakhulu bona ke labo labashayela imoto lesha sona ke sive bacela ukuthi ke manje uhulumende abavumele ukuthi bethe bona ke bopetrol ngato ke itigubhu kude ke batakwati ukuthi bangalahlekelwa kakhulu nabalayisha sona ke sive ke emadolobheni Enzabente emsakato iMaswati channel ngigary Carlos na Justice Lamini sikamanzini.